пултӑр. Эрне вӗҫӗнче яланхиллех иртнӗ кунсене пӗтӗмлететпӗр. Патшалӑхӑн аталану шайне экономика хӑвачӗпе кӑна мар, аслӑ ӑрури ҫынсемпе ачасене мӗнлерех тимлӗх уйӑрнипе те хаклаҫҫӗ. Олег Николаев Ҫӗмӗрле хулинче пулнӑ май шӑпах ҫак ыйтусене тишкерчӗ. Демографи наци проекчӗ пулӑшнипе унта ватӑсемпе сусӑрсем валли социаллӑ центр уҫрӗҫ. Хулара социаллӑ пулӑшу центрӗ унччен те пулнӑ паллах. Аслӑ ӑрури ҫынсем кунта хаваспах килсе ҫӳреҫҫӗ. Куллен 75 ҫынран кая мар пулать пулӑшупа кану ҫуртӗнче. Кану тесе ахальтен каламарӑм. Кунта спортпа аппаланма та, компьютерпа туслашма та, е тата тантӑшсемпе пӗр чӗлхе тупса шӑкӑл-шӑкӑл калаҫса ларма та пулать. Вӗсем пирӗн ташӑ-юрӑ вӗсене питӗ юратаҫҫӗ ташлама. Шашка-шахматы выляма юратаҫҫӗ вӗсем. Алӑ ӗҫӗпе ӗҫлеҫҫӗ вӗсем. Халӗ паянхи куна эпир пурнӑҫ улшӑнса пырать. Ватӑ ҫынсене валли те пирӗн ҫӗнӗрен пӑхмалла пирӗн ватӑ ҫынсене социаллӑ услугисем панӑ енӗпе. Ҫак социальный проект вӑл ватӑ ҫынсемшӗн ҫӗнӗ япала темелле ӗнтӗ. Вӗсем хӑйсем кунта палӑртаҫҫӗ, вӗсем паянхи куна мӗн ӗҫлес килет, вӗсем мӗнпе интересоваться тӑвас килет, мӗнле мероприятисем ирттерме. Аслӑ ӑрури ҫынсем кунта хӑйсене килти пекех туяҫҫӗ. Вӗсен пуҫарулӑхне, сӗнӗвӗсене центр хаваспах йышӑнать, пурнӑҫа кӗртме тӑрӑшать. Шӑпах ҫакӑнпа уйрӑлса тӑрать те ҫӗнелнӗ центр малтанхи шайран. Калӑпӑр, ватӑсем хӑйсемех тӗрлӗ кружоксем, пултарулӑх лаҫҫисем йӗркелеме пултараҫҫӗ. Хальлӗхе 7 енӗпе ӗҫлеҫҫӗ вӗсем. Халӗ печи ҫинче, пуш вӑхӑтра кунта килетпӗр, хам палланӑ ҫынсемпе тӗл пулатпӑр, пӗрле ӗҫлекенсемпе калаҫса ларатпӑр, шашкӑла вылятпӑр, шахматла вылятпӑр, юрӑсем итлетпӗр, музыка. Особенно мана килӗшет чӑваш юррисем, хам та тепӗр чухне юрлама пултарап. Алӑ ӗҫӗпе аппаланакансем акӑ ача ҫурчӗсенчи сусӑрсемпе тӑлӑхсем валли пукане таврашӗ тума шутланӑ. Илемлӗ литература вулама юратакансен, ҫӗршыв историне тӗпчекенсен хӑйсен ушкӑнӗсем. Черетлӗ тӗлпулуне вӗсем Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккине тунӑ ҫӗре хутшӑннӑ ентешӗсене халалланӑ. Олег Николаев Чӑваш Енре ҫакӑн евӗр центр пӗрремӗш пулнине палӑртрӗ. Ҫӗмӗрлесен тӗслӗхӗ ӑнӑҫлӑ иккенни никама та иккӗлентермест. Эппин ҫавнашкал лапамсем кашни хулапа районтах тумалла, терӗ республика Пуҫлӑхӗ. Манӑн социаллӑ центр алӑкӗсем пуриншӗн те уҫӑ. Анчах урама тухса ҫӳременнисем те йышлӑн Ҫӗмӗрлере. 350 ҫынна яхӑн. Вӗсене те манӑҫа кӑларман. Килне кайса пулӑшаҫҫӗ центрта вӑй хуракансем. Ҫӗмӗрлере кӑҫал ҫавӑн пекех хулари ача сачӗсен таврашне хӑтлӑх кӗртнӗ, ытти ӗҫсем пурнӑҫланӑ. Шӑпӑрлансен Шӑнкӑрав ятлӑ ҫуртӗнче калӑпӑр спортпа вӑйӑ лапамӗ тунӑ, ҫуран ҫӳремелли ҫулсене, ытти лаптӑксене асфальт сарнӑ. Халӑх пуҫарулӑхӗпе Ҫӗмӗрлесен пурӗ ҫакнашкал 5 проект пурнӑҫланӑ. Хӑтлӑ хула таврашӗ федераци программипе килӗшӳллӗн вара Чӑваш Енри общество вырӑнӗсене юсама тӗрлӗ хыснаран кӑҫал 366 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Унпа усӑ курса пилӗк ҫурт картишне тата 35 халӑх лапамне юсама май килӗ. Ку проекта кашни муниципалитет тенӗ пекех хутшӑнать. Хӑтлӑ хула таврашӗ программа мӗнлерех пурнӑҫланнине правительство ҫуртӗнче сӳтсе яврӗҫ. Хӑтлӑ та илемлӗ вырӑнта пурӑнас та, ӗҫлес те килет. Халӑх шухӑшне шута илсе хатӗрленӗ проектсене пурнӑҫа кӗртес ӗҫ муниципалитетсенче малалла пырать. Ҫапла паянхи кун тӗлне пилӗк ҫурт картишӗнчен виҫҫӗшӗнче, 35 общество хутлӑхӗнчен вунтӑваттӑшӗнче ӗҫсене вӗҫленӗ. Йӗпреҫпе Ҫӗмӗрлесем графикран юларах пыраҫҫӗ. Республика ертӳҫи Олег Николаев кашни хӗвеллӗ кунпа усӑ курмаллине асӑрхаттарса каларӗ. Подрядчиксем хӑйсем ҫине илнӗ яваплӑха пурнӑҫламасан ҫийӗнчех ку ыйтӑва уҫӑмлатса кирлех пулсан контрактра пӑрахӑҫламаллине асӑнчӗ вӑл. Ҫитес ҫул вара хӑтлӑ хула таврашӗ программӑпа килӗшӳллӗн 320 миллион тенкӗ пӑхса тухнӑ. Ку нухратпа 22 общество вырӑнне юсаса ҫӗнетме май килӗ. Канашпа Улатӑр хулисем вара кӑҫал Пӗтӗм Раҫҫейри конкурсра гранта тивӗҫнӗ. Канаш пӗчӗк хуласен йышӗнче пулсан Улатӑр историллӗ пӗлтерӗшлӗ вырӑнсем номинацире мала тухнӑ. Укҫа-тенкӗпе икӗ парка тата сквера хӑтлӑх кӗртме палӑртаҫҫӗ. Улатӑрсем кал-кал ӗҫлеҫҫӗ пулсан Канашсен тӗлӗшӗпе вара ыйтусем сиксе тухнӑ. Проекта кунта хулари тӗп лапам, культура керменӗн паркӗ тата сквер кӗрет. Хут таврашне йӗркелесе ҫитереймен пирки ӗҫ-пуҫ чарӑнса ларнӑ. Олег Николаев кӑлтӑксене ҫак эрне вӗҫӗччен туса пӗтерме хушса каларӗ. Республикӑри 26 районпа хула кашни хӑйне евӗрлӗ. Пӗр ҫӗрте промышленность, тепринче ял хуҫалӑх аван аталаннӑ, виҫҫӗмӗшӗнче вара туризм валли лайӑх майсем пур. Экономикӑпа социаллӑ пурнӑҫа ҫӗнӗ варкӑш кӗртмелли пилӗк ҫуллӑх программӑра ҫаксене йӑлтах шута илнӗ. Чӑваш Енри экономикӑн аслӑ канашӗн черетлӗ ларӑвӗнче унта палӑртнӑ хӑш-пӗр тӗллевсене уйрӑммӑн тишкерчӗҫ. Тӗплӗнрех Регина Кубайкина каласа кӑтартать. Улатӑрта пурӑнакансен йышӗ ҫулсеренех сахалланса пырать. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа 406 ҫын урӑх региона пурӑнма куҫса кайнӑ. Республикӑри хуласен хушшинче ку кӑтартупа Улатӑрсем 3-мӗш вырӑнта. Экономикӑпа социаллӑ аталанӑвӑн комплекслӑ программипе килӗшӳллӗн ҫул-йӗр хуҫалӑхне ҫӗнетме шутланӑ. Индустри паркӗ патне ҫулсем тӑваҫҫӗ. Ҫак ӗҫе пурнӑҫлама 63 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Сӑрти шыв управӑшне каяшсенчен тасатма палӑртнӑ. Ку ӗҫсене туса ирттерме Улатӑрсене 27 миллион ҫурӑ тенкӗ панӑ. Шел пулин те хальлӗхе шыв управӑшне тасатма пуҫлайман-ха. Сывлӑх сыхлавӗнчи хирурги комплексне, инфекци уйрӑмне тӗпрен юсасшӑн. Культура тытӑмне те патшалӑх хушма пулӑшу парать. 1911 ҫулта никӗсленӗ икӗ хутлӑ хула училищине, тӑван ен музейне юсама 33 миллион тенкӗ яхӑн уйӑрнӑ. 2022 ҫулччен ӑшӑпа тивӗҫтерекен блокпа модуль котельнӑйӗсене ҫӗнетме палӑртнӑ. Экономикӑн аслӑ канашӗ Улатӑрта аталантарма монохула программипе ҫине тӑрса усӑ курма сӗнет. Канашӑн ҫитес ларӑвӗсене вара муниципалитетсене тухса ирттерме палӑртрӗҫ. Вырӑнта ҫивӗч ыйтусене асӑрхама та ҫӑмӑлрах, татса пама та меллӗрех. Пурӑнакан вырӑнти тавралӑха хӑтлӑх кӗртес тӗлӗшпе тӗрлӗ ӗҫсем йӗркелеҫҫӗ. Ҫакна тума ҫӗршыв шайӗнчи проектсем те пулӑшаҫҫӗ терӗмӗр, республика программисем те, район, хула, ял тӑрӑхӗсем пуҫаруллӑ пулни те. Шупашкарти Амазони этнографи паркӗ патшалӑх тата уйрӑм ҫынсен нухрачӗпе ҫӗнелсе пырать. Этнокомплекс вырӑнӗнче 15-20 ҫул каялла ешӗл йывӑҫсемсӗр пуҫне нимӗн те пулман. Халӗ вӑл ҫулсеренех ҫӗнелсе, улшӑнса пырать. Иртнипе танлаштарсан кунта аттракционсен те, арт-объектсен шучӗ те темиҫе хут ӳснӗ. Ҫулталӑкӑн кирек хӑш тапхӑрӗнче те этнопарка ҫын йышлӑ ҫӳрет. Канмалли вырӑн лайӑх, конечно. Тем более ҫакӑн пек лайӑх ӑшӑ ҫанталӑкра ларса канмалли те пур, савӑнмалли те пур, вылямалли те пур. Ачасем валли лайӑх вырӑнсем пур. Пандеми тапхӑрӗнче, паллах, ача-пӑча лапамӗсемпе аттракционсем, кафепе шыва кӗмелли вырӑн тата ытти объект та ӗҫлемен. Этнопарка ҫӗнетсе хӑтлӑх кӗртессине те вӑхӑтлӑха чарма тивнӗ. Халӗ строительство ӗҫӗсем ҫӗнӗрен пуҫланчӗҫ. Кунта паян парк лапамне ҫутӑпа тивӗҫтерес енӗпе тимлеҫҫӗ, хунарсем лартаҫҫӗ. Нумай ҫӗнӗлӗхсем кӗртнӗ, пурте илемлӗ тӗслӗ, ачасем валли питӗ лайӑх площадкӑсем тӗрлӗрен, пысӑккисем валли те, ваттисем валли те, ҫамрӑксем валли те. Хӗллехи тапхӑра хатӗрлесе этнокомплексра ача-пӑча катокӗ, тюбинг-кросс аттракцион, апатлану вырӑнӗ тата курав залӗ хута яма палӑртаҫҫӗ. Кӑшӑллӑ вирус экономика аталанӑвне самаях ура хучӗ кӑҫал. Йывӑр лару-тӑрӑва пула социаллӑ тӗрев валли сывлӑх, вӗрентӳ, пӗчӗк тата вӑтам бизнес тытӑмӗсене хушма укҫа уйӑрма тиврӗ. Малашне те ку ҫӑмӑллӑхсене упраса хӑварасшӑн. Эрнекун правительство ларӑвӗнче республикӑн ҫитес 3 ҫулне хатӗрленӗ бюджет проектне пӑхса тухрӗҫ. Сӗнӳсене шута илсе ӑна хатӗрлесе ҫитерме вӑхӑт пур-ха тепӗр 2 уйӑх. Ҫынсем тата вӗсен тӑнӑҫлӑхӗ ҫак шухӑша тӗпе хурса хатӗрленӗ республика бюджетне. Пӗтӗм укҫан 70% социаллӑ тытӑма уйӑрма палӑртнӑ. Ача ҫитӗнтерекенсене пулӑшма 5 миллиард тенкӗ ытла. Ку укҫа пӗчӗк тупӑшлӑ ҫемьесене тата виҫҫӗрен пуҫласа 7 ҫулчченхи ачаллӑ кил-йышсене кайӗ. Ун пеккисем республикӑра 34 000 ытла ҫемье. Пӗрремӗш ача ҫуратакансене виҫҫӗмӗш тата ытларах ачаллисене те хавхалантарӗҫ. 8 000 ытла ҫемье унпа усӑ курӗ. Ваттисем ҫинчен те манман. Уйрӑмах ӗҫ ветеранӗсем валли 2 миллиард тенкӗ ытла пӑхса хӑварнӑ. Вӗрентӳ тытӑмне те чылай ҫӗнӗлӗх кӗтет. Шкулсен кулленхи ӗҫне йӗркелесе пыма, ачасене вӗри апатпа тӳлевсӗр тивӗҫтерме, тӗп юсав ӗҫӗсем ирттерме 17 миллиард тенкӗ ҫурӑ пӑхса хӑварнӑ. Фельдшерпа акушер пункчӗсем тума, больницӑсене ҫӗнетме 4 миллиард тенкӗ ытла уйӑрӗҫ. Культурӑпа кану учрежденийӗсем, музейсем, вулавӑшсем, хушма пӗлӳ паракан шкулсем тата ӳнер керменӗсем те ҫӗнелӗҫ. Кун валли ҫитес ҫулхи хыснара 1 миллиард тенкӗ ытла палӑртса хунӑ. Раҫҫей Федерацийӗн бюджет проектӗнче Чӑваш Ен валли каялла тавӑрмалла мар 16 миллиард тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Ку вӑл ытти ҫулхипе танлаштарсан 2 хут нумайрах. Республикӑри экономикӑпа социаллӑ пурнӑҫа аталантармалли программӑна кашни тытӑма муниципалитета кӗртнӗ. Вырӑнти хӑй тытӑмлӑхсем пурӗ 22 миллиард тенкӗ ытла илме пултарӗҫ. Хальччен вӗсене ун чухлӗ укҫа уйӑрманччӗ-ха, терӗ республикӑн финанс министрӗ Михаил Ноздряков. Сывлӑх сыхлавӗн министерстви медицина страхлавӗн фончӗн бюджет проекчӗпе паллаштарчӗ. Вӗсен тӗп тӗллевӗ ҫынсене тӳлевсӗр медицина пулӑшӑвӗпе тивӗҫтересси, страхлав фончӗн хыснине ҫавӑн пекех медицина хатӗрӗсем туянма, юсама, шурӑ халатлисен ӑсталӑхне туптама та укҫа-тенкӗ палӑртнӑ. Ӗҫлев инспекцийӗ пӗлтернӗ тӑрӑх, юпа уйӑхӗн пӗрремӗшӗ тӗлне республикӑри 10 организаци ӗҫлекенсем умӗнче 19 миллион тенкӗ ытла парӑмлӑ. Чӑн та, кӑҫал шалу парӑмне татассипе тухӑҫлӑ ӗҫленӗ, ӑна 30 миллион тенкӗ ытла чакарма пултарнӑ. Ӗҫлекенсен умӗнчи тивӗҫне пурнӑҫламан организацисем парӑмран хӑтӑлма тӑрӑшаҫҫӗ. Калӑпӑр, панкрута тухнӑ 3АС пӗрлешӗвӗн конкурс управляющийӗ Татьяна Богданова парӑма 1 миллион та 200 пин тенкӗ ҫулталӑк вӗҫлениччен тӳлесе татма шантарчӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев шалӑва вӑхӑтра тӳлеймен предприятисене тимлӗхре тытмалла, ҫынсене улталаттармалла мар терӗ. Республикӑра пурӑнакансене ӗҫпе тивӗҫтересси, вӑхӑтра шалӑва илме пулӑшасси правительство комиссийӗн тӗп тивӗҫӗсенчен пӗри. Вырӑнти хӑйтытӑмлӑх шайӗнче те ҫанӑ тавӑрсах ӗҫлемелле. Шалу вӑхӑтра тӳлемен предприятисен тӗлӗшпе тӗрӗслев органӗсене явӑҫтарма сӗнчӗ республика ертӳҫи. Малашне республика Пуҫлӑхне канаш парса тӑракан уйрӑм ҫынсем пулмӗҫ. Вӗсем вырӑнне общество канашӗ йӗркелеҫҫӗ. Ку чылай тухӑҫлӑрах ӗҫлеме пулӑшмалла, терӗ Олег Николаев суйлав кампанийӗ иртнӗ вӑхӑтра хӑйне пулӑшса пынӑ халӑх штабӗн пайташӗсемпе тӗл пулнӑ май. Чӑваш Ен ертӳҫи Олег Николаев пухӑннисене республика Пуҫлӑхӗн кандидачӗн социаллӑ пурнӑҫпа экономикӑна аталантармалли суйлав умӗнхи программипе суйлавҫӑсене паллаштарнӑшӑн тав турӗ. Ҫав документ суйлав хыҫҫӑнах Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн ӗҫ программи пулса тӑнине, унӑн никӗсне федераци наци тата Чӑваш Енӗн регион проекчӗсене, федераципе республикӑн патшалӑх программисене, халӑх пурнӑҫне лайӑхлатма йышӑннӑ ытти документа хывнине палӑртрӗ. Тӗл пулӑва пуҫтарӑннисене вӗсене пурнӑҫа кӗртмешкӗн хутшӑнма хушрӗ. Республика умӗнчи тӗллевсене вырӑнсенче пурнӑҫа мӗнлерех кӗртнине, муниципалитетсенчи лару-тӑрӑва, социаллӑ пурнӑҫпа экономикӑри ыйтусене, ҫынсен шухӑшне манӑн тӗрлӗ ҫӑлкуҫран информаци илсе пӗлсе тӑмалла. Ҫавӑнпа Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ ҫумӗнче общество канашне йӗркелеме сӗнетӗп, терӗ Олег Николаев. Ун ҫинчен ҫитес кунсенчех йышӑну кӑларассине пӗлтерчӗ вӑл. Авӑн уйӑхӗнче Чӑваш Ен республика Пуҫлӑхӗпе пӗрлех вырӑнти депутатсене те суйларӗ. Саккун йӗркипе вӗсен йышӗнчен хула, район тата ял тӑрӑхӗсен пуҫлӑхӗсене палӑртмалла. Халӗ шӑпах ҫак тапхӑр пырать. Кӗҫнерникун Шупашкар хулин ҫӗнӗ депутачӗсем те пӗрремӗш ларӑва пуҫтарӑнчӗҫ. Тӗп хула пуҫлӑхӗ пулма пӗртен-пӗр ҫынна сӗннӗ. Вӑл Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей парти пайташӗ Олег Картунов. Шупашкар хулин депутачӗсен тепӗр икӗ фракцийӗ те Тӗрӗслӗх Раҫҫейӗ тата ЛДПР партисенче тӑракансем Картунов кандидатурине ырларӗҫ. 42 депутатран уншӑн 33 ҫын сасӑларӗ, тӑххӑрӑн хирӗҫ пулнине палӑртрӗҫ. Шупашкарӑн ҫӗнӗ пуҫлӑхӗ тӗп хулара 1984 ҫулта ҫуралнӑ. Чӑваш патшалӑх университечӗн машинӑсем тӑвакан факультетне пӗтернӗ. Халӗ Чӑваш кабель заводӑн тӗп директорӗн ҫумӗ. Шупашкар депутачӗсен пӗрремӗш пухӑвӗнче республика ертӳҫи Олег Николаев та пулчӗ. Вӑл тӗп хулан ҫӗнӗ пуҫлӑхне Шупашкар ҫыннисен пурнӑҫне лайӑхлатас ӗҫре ӑнӑҫу сунчӗ, республика ертӳлӗхӗпе пӗрле ӗҫлессе шаннине каларӗ. Кӑшӑллӑ вирус алхаснӑ тапхӑрта тӳре-шара та ҫынсене харпӑр хӑй ыйтӑвӗпе йышӑнма чарӑннӑччӗ. Вӗсен сӗнӗвӗсене ҫӑхавӗсене те телефонпа, электрон почтипе е интернетри тетелсем урлӑ илетчӗҫ. Пысӑк тӑхтав хыҫҫӑн юпа уйӑхӗнчен Чӑваш Ен министрӗсем ҫынсемпе тӗрлӗ ыйтупа куҫа-куҫӑн калаҫма пуҫларӗҫ. Ҫак кунсенче калӑпӑр республикӑн экономика аталанӑвӗн министрӗ Дмитрий Краснов усламҫӑсене йышӑнчӗ. Республика хыснине федераци бюджетӗнчен 1 миллиард тенкӗ куҫарнӑ. Ӑна Чӑваш Енри социаллӑ экономика аталанӑвӗн программине пурнӑҫлама уйӑрнӑ. Тепӗр 4 ҫулта республикӑри пӗчӗк тата вӑтам бизнес субъекчӗсене пулӑшу кредичӗ кӳмелли укҫа ку. Миллиардӑн ҫуррине пӗчӗк тата вӑтам усламҫӑсене пулӑшакан агентствӑна куҫарса параҫҫӗ. Кашни усламҫа 5 миллион тенкӗрен ытларах мар кредит пама пултараҫҫӗ. Миллиардӑн тепӗр пайне республикӑри гаранти фондне ярӗҫ. Дмитрий Краснов йышӑнӑва килнӗ усламҫӑсене шӑпах ҫак программӑсене кӗмелли йӗркене уҫӑмлатса пачӗ. Ҫывӑх кунсенче ытти министрсем те, Патшалӑх Канашӗн депутачӗсем те ҫынсене палӑртнӑ вӑхӑтра йышӑнма пуҫлаҫҫӗ. Тӗлпулусен йӗркипе вӗсен сайчӗсенче паллашма пулать. Йышӑнӑва килекенсен маска тата перчетке тӑхӑнмалли пирки манса каймалла мар. Тӳре-шара патӗнче те татса парайман ыйтусемпе вара ҫынсем пирӗн пата килеҫҫӗ. Наци телекуравне Куславкка хулинче пурӑнакансем шӑнкӑравларӗҫ. Кивӗ те юхӑннӑ ҫурт-йӗрпе ҫыхӑннӑ ыйтӑвӑн вӗҫне-хӗрне ниепле те тухса пӗтереймеҫҫӗ вӗсем. Юрӑхсӑр ҫӗрте пурӑннӑ ҫынсене хӑтлӑ хваттер параҫҫӗ пулин те хӑшӗ-пӗри унпа унта куҫма хирӗҫ мар-мӗн. Сӑлтавне тишкерме пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ ҫула тухрӗ. Ҫивӗч ыйтӑва Юлия Адюкова корреспондент тишкерчӗ. Маччаран шыв юхать, кантӑкран ҫил вӗрет, пӳлӗмре нӳрӗк. Кӗрхи сивӗ кунсенче ҫурта ӑшӑтас тесе самай тӑрӑшмалла. Ӗлӗкхи пек кӑмака хутмалла, эппин вутӑ ҫурмалла. Темиҫе ҫул ҫак йӗркене пӑхӑнса пурӑнать Эльмира Николаева. Эпир ӗнтӗ ку ҫурта куҫнӑ пурӑнма 1900. 97-мӗш ҫулта. Ман икӗ ача, упӑшка, аслӑ ачи, кӗҫӗн ывӑл ачи, иккӗшси ывӑл. Эпир ҫак вӑхӑтра миҫе ҫул ӗнтӗ пурӑнатпӑр, пӗр комнатӑра ҫеҫ пурӑнатпӑр. Ачасем пӗчӗккӗ чухне туйӑнмаҫҫӗ, пӗчӗк комнаты. Халӗ ӗнтӗ ачасем ӳссе пынӑ чухне уж комната пӗчӗкленсе пынӑ пек. Килте хӗрарӑм хальлӗхе пӗччен. Мӑшӑрӗ ӗҫлеме кайнӑ. Пӗр ывӑлӗ вӗренет, тепри хӗсметре. Тӗттӗм те вӑрӑм каҫсенче уйрӑмах хӑрушӑ кунта. Ҫавна пулах Эльмира Николаевна патне юлташа малтан ҫак ҫуртра пурӑннӑ кӳрше килет. Условисем фактически вообще ҫук та пӗрех. Удобство ҫук. Урама тухас пать, шывӗ юхать экранне уҫсассӑн. Вуттине илес пать, хатӗрлес пать. Укҫи-тенки те кирлӗ. Хӗллехи вӑхӑтра, питӗ сивӗ вӑхӑтра икӗ хут хутас пать кӑмакине. Куславкка район администрацийӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх, 2016 ҫулта регионти программӑпа килӗшӳллӗн юхӑннӑ ҫурт-йӗр фондӗнче пурӑнакансене, ҫав шутра Эльмира Николаевӑна та урӑх вырӑна куҫарма тытӑннӑ. Кашни ҫемьенех кивви вырӑнне хӑтлӑ хваттер сӗннӗ. Ҫак мелпе районти 450 яхӑн ҫын усӑ курма пултарнӑ та ӗнтӗ. Виҫҫӗмӗш ҫул эпир суд тӑрӑх ҫӳретпӗр. Мӗншӗн тесессӗн пире паракан квартир пире юрӑхлӑ мар. Комнатӑра тӑваттӑн вырнаҫма май ҫук, и ҫавӑнпа та эпир суда патӑмӑр. Администраци ӗҫченӗсем ӑна тӗрлӗ мел сӗннӗ. Вӗсенчен пӗр хваттерӗ акӑ малтанхинчен 10 тӑваткал метр пысӑкрах та, анчах ӑна та хирӗҫленӗ вӑл. Эльмира Николаева шучӗпе вӗсене нормативпа 4 ҫынна вырнаҫмалӑх хваттер памалла. Анчах саккунпа килӗшӳллӗн юхӑннӑ ҫурт-йӗр фондӗнчен ҫӗнӗ ҫӗре куҫакансен лаптӑкӗ малтанхинчен пӗчӗкрех ҫеҫ пулма пултараймасть. Кӑҫал ҫуркунне ҫак кӑткӑс ыйту тӗлӗшӗпе суд йышӑну тунӑ. Унпа килӗшӳллӗн Николаевсем авариллӗ ҫурта хытарма тивӗҫ. Юхӑннӑ ҫуртра пурӑнма юрамасть. Вӑл хӑрушсӑрлӑх йӗркисене тивӗҫтермест. Кирек хӑш самантра та ишӗлсе анма пултарать. Ҫавӑнпа та саккуна тӗпе хурса ҫемьен Куславкка район администрацийӗ сӗннӗ хваттере куҫмаллах. Эрне кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Наталия Мальчикова, Николай Скворцов. Ҫӗршыври аграрисен ҫитӗнӗвӗсемпе ылтӑн кӗркунне куравра паллашма пулать. Вӑл ҫулсеренех Мускавра иртекенччӗ. Кӑҫал вара лару-тӑрӑва шута илсе ӑна онлайн мелпе йӗркеленӗ. Куравӑн пӗлтерӗшӗ пурпӗрех чакмӗ. Унта яланхиллех малта пыракан хуҫалӑхсемпе, ҫӗнӗ ӑслайсемпе, техникӑпа тата ыттипе те паллашма пулӗ. 22-мӗш хут иртекен курав юнкун уҫӑлчӗ. Интернет уҫлӑхӗнче пурӗ 40 ытла тӗлпулу йӗркелеме палӑртнӑ. Курав лапамӗнче Чӑваш Республикинчен 20 ытла предприяти хӑйсен ӳсӗмӗпе паллаштарма кӑмӑл тунӑ. Вӗсен йышӗнче Ҫӗнӗ Шупашкарти теплицӑсен комплексӗ, Вӑрнарти аш-какай комбиначӗ, Чебомилк пӗрлешӳ, Аккон тата ыттисем те. Курава хутшӑнакансем 5 номинацире тупӑшаҫҫӗ. Унта чи лайӑх выльӑх-чӗрлӗх ҫемье фермине, ӗҫ пуҫлакан фермера, ял хуҫалӑхри потребитель кооперативне, муниципалитет шайӗнче тухӑҫлӑ ӗҫлекен ял тӑрӑхӗсене тата хӑтлӑ тавралӑх тӑвассипе ӗҫлекен вырӑнти хӑйтытӑмлӑхсене те палӑртӗҫ. Курав тӗпрен илсен интернет уҫлӑхӗнче иртет терӗмӗр. Ҫавах та унӑн куҫӑмлӑ пайӗ те пулчӗ. Мускава Чӑваш Енӗн пысӑках мар делегацийӗ кайса килчӗ. Ҫав йышра республикӑри агроинноваци пӗрлешӳ пуҫлӑхӗ Николай Васильев та пулчӗ. Шӗкӗр хуларан таврӑнсанах вӑл наци телекуравӗн студине килсе ҫитрӗ. Унпа манӑн ӗҫтешсем Оксана Кириллова тата Иван Архипов тӗл пулчӗҫ. Ылтӑн кӗркунне пирки калас пулсан, кӑҫал вӑл пӗрремӗш ҫул пек пулчӗ. Онлайн мелӗпе. Онлайн мелӗпе. Ҫавӑн пирки мӗнле калаҫҫӗ? Конструкци теҫҫӗ. Ҫав конструкцинче кӑтартса хӑвармалла республикӑра каждый регион ыттисенчен мӗнпе уйрӑлса тӑрать, мӗнпе мухтанма пулать темелле ӗнтӗ. Тата мӗнле предприятисем Раҫҫей шайӗнче хӑйсен кӑтартма пултараҫҫӗ. Ҫав тем пек пирӗн конструктор пулса, ҫавна эпир ял хуҫалӑх министерствипе пӗрле тултартӑмӑр. Мӗн ҫинчен каларӑмӑр? Канашласа. Канашласа та. Пӗрремӗш вӑл эпир унта виҫӗ показатель кӑтартмалла. Мӗнпе улшӑнать пин Чӑваш Республики? Пӗрремӗш вӑл эпир пӑхрӑмӑр та эпир ҫак ҫӗр ҫинче Раҫҫей шайӗнче питӗ лайӑх ӗҫлетпӗр. Ҫак пӗр гектартан эпир тупӑшне илетпӗр 76 пин тенкӗ, ПФО-ра илеҫҫӗ 55 пин тенкӗ. То есть эпир пултӑ. Апла пулсан вӑтам числаран эпир пысӑкрах тупӑш илме пултаратпӑр. Лайӑх кӑтартать ӗнтӗ эпир ҫак ҫӗрпе ӗҫлеме вӗренсе пыратпӑр тесе. Вӑл пӗрремӗш кӑтарту пулчӗ. Тепӗр кӑтарту эпир лартрӑмӑр ҫак ӗнтӗ мӗнпе уйрӑлса тӑратпӑр-ха тесе. Раҫҫей шайӗнче эпир 90% хӑмлана эпир туса илетпӗр. Та вӑл показательсем пӗчӗкрех ҫак ыттисенчен, но пирӗн ҫакӑнта Чӑваш. Республикинче ҫав базине сыхласа хӑварнӑ. Виҫҫӗмӗш халь пӑхрӑмӑр та эпир тырӑпа, ҫӗрулмипе, вӑтамӑшӗпе пысӑк объемпа илейместпӗр, потому что Татарстан, Краснодар вӗсем облаҫсем хӑйсем пысӑк, эпир валовпа илейместпӗр. Ҫӗр лаптӑкӗпе вӗсем ытларах, Конечно, пысӑкрах. Вӗсен ытларах туса илейпӗр. Миллион тонна тырӑ илсен, вӗсем 5-10 илеҫҫӗ. Мӗнле танлашатпӑр? Пӑхрӑмӑр та, Раҫҫей шайӗнче эпир ҫак лук-севокпа питӗ вӑйлӑ ӗҫлесе карӑмӑр. Ылтӑн кӗркунне 2020 курава пӗтӗмпе миҫе регионтан тата миҫе предприятие хутшӑнма кӑмӑл тунӑ-ха кӑҫал? Пур регионсем хутшӑнаҫҫӗ унта. Кашни хӑйӗн майлӑ ӗнтӗ. Хӑйне евӗрлӗ. Хӑйне евӗрлӗ. Епӗр каларӑмӑр мӗнпе уйрӑлса тӑнине. Тӑрапӑр тесе. Тата пирӗн ҫакӑнта 20 ытла предприяти хутшӑнчӗ ҫак куравра. Тата каласа хӑварасшӑн, тепӗр 24 предприяти вӑл хутшӑнчӗ конкурсра. Раҫҫей ял хуҫалӑх министерстви ирттерет конкурс. Кӑҫал вара Чӑваш Республики камсемпе килӗшӳ татрӗ-ха? Мӗнлерех килӗшӳсем татрӗҫ-ха? Кунта каласа памалла ӗнтӗ, ылтӑн кӗркуннепе юнашар ҫак вӑхӑтсенче пулчӗ Мускавра, Мускав облаҫӗнче темелле, Экспо курав керменӗсенче агросалон выставка. Вӑл пӗрре пулать 2 ҫулта. Унта ытларах техника енӗпе, технологи енӗпе. Чӑваш Республики кӑҫалтанпа техника илнӗ чух вӑхӑтра 40% таран чакарса парать шайне. Если илнӗ пулсан 100 тенкӗпе 40 тенкине Чӑваш Республики каялла тавӑрса парать хресчене. Халӗ кунта министр пен калать, тет, вӑл тет, лайӑх тет, тата лайӑхрах пулмалла тет, чтобы ҫак предприятисем кам тӑвать техникине, хӑйсенче тоже тет чакарса парать хакне тет. Вара унта каласса татӑлнӑ тӑрӑх кам 5%, как 10% таран тата чакарса параҫҫӗ. Ҫамрӑки хресчене ҫак лайӑх соглашение алӑ пусни питӗ лайӑх мӗншӗнсен вӗсем валли хакӗ чакалать. Ҫамрӑки алӑ пуснӑ, значит, Россельмашпа тата Минский тракторный заводпа. Пӗлетӗр, Минский тракторный завод питӗ нумай хресченсем илеҫҫӗ техника. Тата алӑ пуснӑ Кировский тракторный завод Питерта ларать. Вӗсен техникисем халь вӗсем ҫӗнӗлетрӗҫ те, ҫӗнӗ техника лараҫҫӗ, вӗсем мӗнле калаҫҫӗ, как горячие пирожки теҫҫӗ, питӗ лайӑх каять. Ҫамрӑки вӗсемпе тоже алӑ пуснӑ, килӗшӳ татнӑ. Ҫавӑн пек ӗҫсем туса ирттерчӗ пирӗн ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов. Сычуан Чӑваш Ен проект пирки илтмен ҫын та ҫук пулӗ. Китай усламҫисем пирӗн республикӑра выльӑх-чӗрлӗх тытмалли тата сӗт-ҫу тумалли комплекс ҫӗклесшӗн. Ун валли ҫӗр уйӑрма тӗрлӗ вырӑна тишкернӗччӗ. Муркаш, Ҫӗрпӳ, Шупашкар районӗсем ку проекта йышӑнмарӗҫ. Ҫӗмӗрле тӑрӑхӗнчи Мӑн Улхаш ялӗ ҫывӑхӗнчи ферма тӑвас ыйту та хальлӗхе уҫӑмлӑ мар. Китай усламҫисене унта та хапӑл туман. Тӗп сӑлтавӗ хӑнасем Раҫҫей саккунӗсене тӗпӗ-йӗрӗпе пӑхӑнманни. Чикӗ леш енчи инвесторсемпе ӗҫлессине вара ҫӗршыв шайӗнчи влаҫ тытӑмӗ йӗркелесе тӗрӗслесе тӑрать. Китай ҫыннисем сӗнекен проект Раҫҫейри строительство тата санитари виҫисемпе килӗшӳллӗ пулмалла. Хальлӗхе вара ӗҫ хучӗсене йӗркене кӗртсе ҫитермен. Ҫавна кура Мӑн Улхаш ял тӑрӑхӗнче нимӗнле ӗҫ пуҫарма та ирӗк ҫук. Тата тепӗр пысӑк кӑлтӑк та пур иккен. Ҫынсем пурӑнакан ял-хула ҫывӑхӗнче промышленность объекчӗ ҫӗклес тесен пирвай вырӑнти генплан текен документа улшӑнусем кӗртмелле. Ҫакна тума вара таврари халӑх сасӑласа ирӗк памалла. Ҫӗмӗрле ҫыннисемпе паян ку тӗлӗшпе никам та ку ыйтӑва сӳтсе явман-ха. Необходимо максимально Чӑн малтан пур хутсемпе те вырӑнти халӑха паллаштармалла. Ҫынсен пур ыйтӑва та уҫӑмлатма пултармалла. Кунашкал проектсем ӗҫе кӗртес тенӗ чухне халӑх шухӑш-кӑмӑлӗ пӗрремӗш вырӑнта пулмалла. Тата, паллах, Раҫҫей саккунӗсене ҫирӗп пӑхӑнмалла. Ҫак ыйтусене тивӗҫтерсен эпир инвестора пур енлӗн пулӑшма хатӗр. Ҫапла вара Сычуан Чӑваш Ен проект пуласлӑхӗ паян кун та уҫӑмлах мар. Ӑна малалла тӑсас тесен Китай усламҫисен строительство ӗҫӗнче, ҫӗрпе усӑ курассинче, выльӑх-чӗрлӗх ӗрчетессинче, сӗт-ҫу туса илессинче еплерех технологисемпе усӑ курассине тӗплӗн ҫырса кӑтартмалла. Ун хыҫҫӑн вара халӑхпа канашлама пуҫламалла. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Раҫҫейри автомобиль ҫулӗсем компанин пӗрремӗш ҫумӗпе Алексей Борисовпа тӗл пулчӗ. Унта вӗсем Мускав, Чулхула, Хусан М12 ҫул пуласлӑхӗ пирки калаҫрӗҫ. Европӑпа Китай патшалӑхӗсене ҫыхӑнтаракан транспорт маршручӗ Чӑваш Ен витӗр те иртсе кайӗ. Ку экономикӑна аталантарма пулӑшасса шанаҫҫӗ ҫул проектне хатӗрлекенсем. Пысӑк хӑвӑртлӑхпа ҫӳремелли ҫула пӗтӗмӗшле магистраль инфраструктурине ҫӗнетмелли плана кӗртнӗ. 730 ҫухрӑма тӑсӑлӗ ҫӗнӗ ҫул. Чӑваш Енри тӑрӑхсене илес пулсан вӑл Ҫӗмӗрле, Вӑрнар, Йӗпреҫ, Комсомольски, Канаш, Тӑвай районӗсем витӗр иртсе кайӗ. Малтанлӑха палӑртнӑ тӑрӑх, проекта пурнӑҫлама 500 миллиард тенкӗ кирлӗ. Строительство ӗҫӗсем 2024-мӗш ҫулта вӗҫленмелле. Кӑҫал Раҫҫей ҫулӗсем ҫинче инкек-синкекре 11 пин ытла ҫыннӑн пурнӑҫӗ татӑлнӑ. 37 регионта пӑтӑрмахсен шучӗ ӳсни палӑрать. Пирӗн республикӑра ку енӗпе лару-тӑру лайӑхрах пулин те хӑрушсӑрлӑх енӗпе ӗҫлемелли чылай. Республикӑра машинсен шучӗ ҫулсерен ӳссе пырать. Ҫавӑнпа та ҫул ҫинчи хӑрушсӑрлӑхшӑн тӑтӑшах тӑрӑшмалла. Автомобиль ҫулӗсен пысӑк пайне тӗплӗн юсама вӑхӑт ҫитнӗ. Ӗҫе вӑхӑтра туманни инкек патне ҫитерет. Ҫулсем ҫинче ятарлӑ паллӑсем ҫукки те аварисен шутне ӳстерет. Инкексем тӑтӑшах тӗл пулакан ҫулсене уйрӑмах пысӑк тимлӗх кирлӗ. Хӑш-пӗр вырӑнта йывӑҫ-тӗм асфальт патне ҫитнӗ вырӑнсем тӗл пулкалаҫҫӗ. Ҫапла ҫулсен хӗррисене тасатса тӑманнипе ҫул ҫӳрев хӑрушсӑрлӑхӗ хавшать. Ҫутӑ хатӗрӗсем чылай ҫӗрте ҫукки те инкек кӑларса тӑратать. Паллах, ку ыйтусене пурне те пӗр кунта татса параймӑн, анчах та ҫул ҫине йӗрлесе паллӑсем тӑвассине ҫитес вӑхӑтра вӗҫлемелле. Правительство ҫуртӗнче иртнӗ ларура ҫапла йышӑну турӗҫ. Сӑрӑ часах ҫийӗнсе ан пӗттӗр тесен ҫӗнӗ йышши хатӗрсемпе усӑ курмалла. Калӑпӑр, термопластик юрӑхлӑ ку ӗҫре. Ытти ҫитменлӗхсене пӗтерессипе те ҫине тӑрса ӗҫлемелле. Ку тӗллевсене уйрӑмӑн тата пайӑн-пайӑн мар, пӗр тытӑмра тимлӗн тытмалла, палӑртрӗ тӗлпулӑва пӗтӗмлетнӗ май Олег Николаев. Вӗсене епле тытса пыни ҫынсен сывлӑхне те, пурнӑҫне те витӗм кӳрет. Халӗ вара пирӗн кӑларӑмпа кӗске тӑхтав пулӗ, ун хыҫҫӑн каллех тӗл пулатпӑр. Тӑватӑ ача садӗнче, 11 шкулта тата пӗр професси пӗлӗвӗ паракан училищӗре кӑшӑллӑ вирус тупса палӑртнӑ. Асӑннӑ амака вӗрентӳ учрежденийӗсенчен пысӑк пайӗнче пӗрер ҫын ҫаклатнӑ пулсан Шупашкарти 61-мӗш ача садӗнче тӑватӑ ҫын, 52-мӗшӗнче вара иккӗн ковид-19-пе чирленӗ. Пур ҫӗрте те дезинфекци ирттернӗ. Кун пирки оперативлӑ штабӑн эрнекунхи ларӑвӗнче пӗлтерчӗҫ. Кӑшӑллӑ вируспа ҫыхӑннӑ лару-тӑру пирки тӗплӗнрех Татьяна Раевская каласа кӑтартать. Эрне вӗҫне Чӑваш Енре кӑшӑллӑ вирус ҫаклатнисен йышӗ 8823 ҫынна ҫитнӗ. Вӗсенчен 583-шӗ ҫул ҫитменнисем, 7416-шӗ сывалнӑ. Ку эрнере коронавируспа чирлекенсен йышӗ 3,7% ӳснӗ. Иртнӗ талӑкра ҫеҫ тепӗр 34 ҫын ҫак амака ҫаклатнӑ. Чир-чӗре сисмесӗрех чӑтса ирттерекенсем йышлӑн. Кунашкаллисене вара тест ҫеҫ палӑртма пултарать. Ҫавӑнпа та республикӑра пурӑнакан кашни ҫыннах тест ирттерме майсем туса памалла, палӑртрӗ Роспотребнадзорӑн Чӑваш Енри уйрӑмӗн ертӳҫи Надежда Луговская. Кӑшӑллӑ вирус ҫеҫ мар, ОРВИпе грипп чирӗсем те вӑй илеҫҫӗ. Ҫапла чирлекенсем нумайланнӑран Пӑрачкав районӗнчи пӗр шкула икӗ эрнелӗх каникула яма тивнӗ. Пӗтӗмӗшле илсен, вӗрентӳ учрежденийӗсене те дистанци мелӗпе ӗҫлеме мӗнпур майсем туса памалла. Компьютерсемпе те ятарлӑ программӑсемпе кашни шкулах тивӗҫтермелле. Хальлӗхе пурне те дистанци мелне куҫарасси пирки сӑмах пымасть, анчах та вӗрентӳ ҫурчӗсем хатӗр тӑмалла. Кӗрхи каникул палӑртнӑ йӗркепех чӳк уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен пуҫланӗ. Усал чир малалла ан сарӑлтӑр тесен ҫине тӑрса ӗҫлемелле, сыхлӑх йӗркине ҫирӗп пӑхӑнмалла. Маска тӑхӑнасси пирки те манмалла мар. Тимлӗх тени малти вырӑнта пулмалла. Кашнин хӑйӗн сывлӑхӗшӗн яваплӑ пулмалла. Эрне кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Юрий Марков. Кӑшӑллӑ вирус ересрен кунсерен ҫынсене маскӑпа перчетке тӑхӑнма сӗнеҫҫӗ. Ку йӗркене Шупашкарти халӑх турттаракан транспортра мӗнле тытса пынине мобильлӗ ушкӑнсем тӗрӗслерӗҫ. Пӗрремӗш хутӗнче никама та штрафламарӗҫ, анчах сыхлӑх йӗрки пирки ҫирӗппӗн асӑрхаттарчӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗн хушӑвӗпе килӗшӳллӗн ҫынсем йышлӑ ҫӳрекен вырӑнта перчеткепе маска тӑхӑнмалла. Кунсерен ятарлӑ мобильлӗ ушкӑнсем общество транспортӗнче ҫак йӗрке мӗнле пурнӑҫланнине тӗрӗслеҫҫӗ. Вӗсем паян пӗрремӗш троллейбус водителӗн саппас маска пулманнине палӑртрӗҫ. Пӗрре тӑхӑнмалли маскӑна кашни икӗ сехетрен улӑштармалла. Нумай тӑхӑнмаллине ятарлӑ шӗвекпе сирпӗтсе тасатмалла. Шел пулин те водительсем ку йӗркене ҫирӗп пӑхӑнмаҫҫӗ. Рейд вӑхӑтӗнче вӗсене асӑрхаттарчӗҫ, тепрелӗхсен штраф парӗҫ. Ҫынсен ытларах пайӗ, паллах, маскӑпа перчетке тӑхӑнмаллине ӑнланаҫҫӗ. Шел, ҫирӗп ҫак йӗркене пӑхӑнакан сахал. Пожилойсем тӑхӑнаҫҫӗ, а ҫамрӑксем тӑхӑнасшӑн мар. Каждый кун перчаткӑпа, маскӑпа ӗҫлетпӗр эпир. Ир пуҫласа каҫчен. Пурте, чтоб хӑйсене хӑйсем сыхлаччӑр, и ҫынсене тоже сыхлаччӑр. Эпир ытлашши ҫӳреместпӗр транспортпа. По необходимости анчах тухатпӑр. Кирлӗ чухне анчах тухатпӑр. Эпир тӑхӑнмасассӑн хамӑра кам пире хӳтӗлет? Хамӑра хӳтӗлемесен никам та хӳтӗлемест. Ҫавӑнпа та кашни ҫыннӑн тӑхӑнмалла тесе шутлатпӑр эпир. Мобильлӗ рейдсем малашне те иртӗҫ. Вӗсен тӗп тӗллевӗ – ҫынсене штраф парасси мар, хӑйсене упрама ятарлӑ сыхлӑх хатӗрӗсемпе усӑ курма хӑнӑхтарасси. Кӑшӑллӑ чир ерсен ӳпке шыҫать, кӗлетке температури ӳсет, сӑмса шӑршӑ туйма пӑрахать теҫҫӗ ҫак амакран хӑтӑлнисем. Телее, шурӑ халатлисем ку чирпе те кӗрешме хӑнӑхса пыраҫҫӗ. Шупашкарти ветерансен госпиталӗнче калӑпӑр ӳпкене 100% шыҫӑпа лекнӗ 65 ҫул урлӑ каҫнӑ хӗрарӑма та сыватма пултарнӑ. Пирӗн пата Улатӑртан йывӑр чирлӗ ҫынна илсе килчӗҫ. Это васкавлӑ пулӑшу машинипе. Вӑл питӗ йывӑрччӗ пирӗн патша килнӗ чухне. Унӑн 100% ӳпке шыҫса кайнӑ вирус чирӗпе. Йывӑр пулнипе эпир ӑна реанимаци уйрӑмне куҫартӑмӑр. Кислород панӑ хыҫҫӑн унӑн насыщение кислорода эпир ӑна сатураци тепӗр ӗнтӗ. Вӑл 92% тарифа парчӗ. Икӗ эрне яхӑн пирӗн реанимаци уйрӑмӗнче выртнӑ хыҫҫӑн эпир ӑна лайӑхлансассӑн терапи уйрӑмне куҫартӑмӑр. Унта вӑл сывалса тухса киле кайнӑ. Никама та хӗрхенмест ҫак хӑрушӑ чир. Чӑвашсен паллӑ скульпторӗ Владимир Нагорнов та ҫак госпитале лекнӗ пулнӑ. Хам та пӗлместӗп, хӑҫан эпӗ мана чир ернӗ. Вот. Кунта Шупашкарта уже ун хыҫҫӑн темскер температура, вот, температура пулчӗ. 3 кун выртрӑм килте. Кайран уже пӑхап та 38 та 6. Эп уже ӑна шутласа ҫавӑн пек килтӗм те, что вӑл, наверное, коронавирус пекех теп. И скорой помощь шӑнкӑравларӑм, манӑн пата пычӗҫ, илсе кайрӗҫ КТ тума. КТ турӗҫ те 20 минутран уже каларӗҫ, что манӑн ҫавӑн пек ӳпкене ярса илнӗ 40% ман чир. Тутарстана, Пушкӑрта тата ытти региона ӗҫпе тухса ҫӳрекен ӳнерҫӗ халь вӑрӑм ҫула тухма тӑхтать-ха. Капельницӑсем, уколсем тата эмелсем парса, вот, 11 кун ҫавӑнта выртса, кайран 3 хут пӑхрӗҫ те манӑн отрицательный результатсем килчӗҫ. Кӗркунне ҫитсенех ачасем те, аслисем те грипп тата сывлӑш ҫулӗн чирӗсемпе нушаланаҫҫӗ. Тӗрлӗ эмел туянса ҫине тӑрсах сипленме тивет. Чылай чухне ашшӗ-амӑшӗн тимсӗрлӗхне пула эмелпе сиплӗ хутӑшсене виҫесӗр нумай ӗҫсе ачасем наркӑмӑшланаҫҫӗ те. Кун пек чухне вара сыватмӑшах кайма тивет. Соня Осипова кӗҫех 4 тултарать. Чирленӗ пирки вӑл ача садне ҫӳремен. Хӗрача килте пиччӗшӗпе тата амӑшӗпе пӗрле пулнӑ. Асли ҫӳлте ҫӳлекре тӑракан пылак шӗвеке урайне ӳкернӗ пулнӑ. Хӗр пӗрчи вара амӑшӗнчен вӑрттӑн ӑна тӗпӗ-йӗрӗпе пушатнӑ. Ӳслӗкрен пулӑшакан сироп килӗнчи пушшине курсанах Зоя Осипова ачине шыв ӗҫтернӗ. Васкавлӑ пулӑшу чӗнсе илнӗ. Вӗсем хӗрачан ӑшчикне тӳрех ҫутарса кӑларнӑ. Шупашкарти ача-пӑча больницинче токсикологи центрне леҫнӗ. Сыватмӑшри тухтӑрсем ӑна тӳрех пулӑшма пултарнӑ. Ку тӗслӗхре телее хӗр пӗрчин амӑшӗ ҫумра пулнӑ, вӑхӑтра асӑрханӑ, пирвайхи пулӑшӑва та тӗрӗс панӑ. Шел пулин те ҫавнашкал тӗслӗхсем тӑтӑшах сиксе тухаҫҫӗ. Хӑш-пӗр чухне ача пурнӑҫӗ синкерлӗ вӗҫленме те пултарать. Ҫавӑнпа та шурӑ халатлисем аслисене ҫав тери тимлӗ пулма ыйтаҫҫӗ. Сипленмелли шӗвексене, эмелсене ятарлӑ шкапра ҫӑрапа хупса усрамаллине аса илтереҫҫӗ. Ку эрне уявран пуҫланчӗ. Вӗрентекенсен кунне юпа уйӑхӗн 5-мӗшӗнче 100 ытла ҫӗршывра паллӑ тӑваҫҫӗ. Вулама, ҫырма, хутлама, пайлама, хушма, кӑларма тата ытти нумай ӗҫе вӗрентекенсем салам тата тав сӑмахӗсене кашниех тивӗҫрӗ ҫак кун. Пӗлтӗрпе кӑҫал Раҫҫей шайӗнчи олимпиадӑсенче мала тухнӑ хастарсемпе вӗрентекенсемпе вара республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев хӑй тӗл пулса саламларӗ. Хальхи вӑхӑтра учителӗн ачасене вӗрентнипе танах тӗрлӗ кружок ертсе пымалла, конференцисене, конкурссемпе олимпиадӑсене хутшӑнма хатӗрлемелле. Ку залта пуҫтарӑннисем ҫитӗнекен ӑрӑва паха пӗлӳ, пурнӑҫ хаклавӗсене вӗрентсе пынипе танах ачасен пултарулӑхне туптаса пысӑк ҫитӗнӳсем тӑваҫҫӗ. Тӗрлӗ пултарулӑх ӑмӑртӑвӗсенче малти вырӑнсем йышӑнаҫҫӗ. Хаклӑ вӗрентекенсем, сире паянхи уяв ячӗпе чунтан чӗререн саламлап. Пурнӑҫра ырӑ сывлӑх, телей тата ман шутпа. чӑн хакли, сирӗн вӗренекенсем малалла та ҫавӑн пек пысӑк ҫитӗнӳсем туса пыччӑр. Ман шутпа, сирӗншӗн вӑл чӑн-чӑн пысӑк савӑнӑҫ, чӑн-чӑн пысӑк мухтанмалли япала пурнӑҫра. Паллах, хӑвӑрӑн та ҫемьесенче ырлӑх-сывлӑх та, телей тата килти ӑшӑлӑх туйӑмӗ яланах пурӑнччӑр. Владимир Матюшкин Шупашкара Патӑрьел районӗнчен ҫитнӗ. Аслӑ Арапуҫӗнче вӑл физкультурӑпа ОБЖ предмечӗсене вӗрентет. Унӑн вӗренекенӗсем те кунта пуҫтарӑннӑ ытти учительсенни пекех Раҫҫей шайӗнче палӑрнӑ. Ӗҫленине хаклани, пире хисеп туни питӗ малалла ӗҫлеме пире вӑй парать, хавхалантарать. Мал ӗмӗтпе шкулта вӑй хуракансем мӗн кирлине, ҫӗннине алла илсе ачасене вӗренӳре пама васкаҫҫӗ. Раҫҫей шайӗнчи предмет олимпиадисенче Чӑваш Енре вӗренекенсем юлашки ҫулсенче лайӑх кӑтартусемпе палӑраҫҫӗ. Ҫакӑ, паллах, вӗрентекенсен ырми-канми тӑрӑшнин витӗмӗнчен чылай килет. Республикӑра хӑйсен ӗҫне юратакан, профессине чунтан парӑннӑ ҫынсем чӑнах та сахал мар. Вӗсен шутне Шупашкар хулинчи 48-мӗш шкулта тӑрӑшакан Лидия Власова та кӗрет. Пӗлӳ ҫуртӗнче вӑл 44 ҫул ӗнтӗ. Мухтава тивӗҫлӗ вӗрентекенпе Алексей Зотиков корреспондент тӗл пулчӗ. Лидия Васильевна 48-мӗш шкулӑн иккӗмӗш корпусӗнче ӗҫлет. Кунта вӑл 1988 ҫултанпа вӑй хурать. Пӗрремӗш тата тӑваттӑмӗш классене вӗрентет. Шӑпӑрлансем пурте 4 тата 5 паллӑсемпе кӑна вӗреннине калать Лидия Власова. Ҫапах та хальхи ачасем малтанхисенчен чылай уйрӑлса тӑраҫҫӗ-мӗн. Кӗнекесене ытлашши вуласшӑнах мар. Вот хамӑрӑн кирлӗ япалине вулатпӑр, а так вот библиотекӑна ҫӳреппӗр, конечно, ҫӳреҫҫӗ, но ҫав тери малтанхи пек вот вулав урокӗсенче тоже вот малтанхи пек вот ӗлӗк тухнӑ, мӗн ҫырнӑ ҫавӑн пек каласа кӑтартатчӗҫ. А халь вот кӑштах кӗскен калаҫҫӗ те все, ҫитнӗ теҫҫӗ. Шкулта ӗҫлекенӗн чи малтан ачасене юратма пӗлмелле. Класри кашни вӗренекен маншӑн хамӑн пепке евӗр, тет сумлӑ вӗрентекен. 40 ҫул ытла шкулта ӗҫлекен Лидия Васильевна Элӗк районӗнчи Ҫирӗккасси ялӗнче ҫуралнӑ. Мӑн Вылӑ ялӗнчи шкула пӗтернӗ хыҫҫӑн Канашри педагогика училищине вӗренме кӗнӗ. Вӗрентекен пулма ачаранпах ӗмӗтленнӗ. Пӗрремӗш класра вӗрентнӗ Екатерина Трофимовна тата класс ертӳҫи пулнӑ Анатолий Федорович ҫак ҫула суйлама пысӑк витӗм кӳнӗ, аса илет Лидия Васильевна. 4 ҫул пӗлӳ илнӗ хыҫҫӑн 1977 ҫулта ҫамрӑк вӗрентекене Хӗрлӗ Чутайри Яманкасси шкулне ӗҫлеме яраҫҫӗ. Кунта ҫывӑхри Кушлавӑш, Чурпай ачисем те ҫӳренӗ ӑс пухма. Шкула анчах килнӗ 19 ҫулти пикене пӗрремӗш класс шанса параҫҫӗ. Хам та питӗ хӑраттӑмччӗ, мӗнле калас ӗнтӗ, все-таки пӗрремӗш класс, пӗрремӗш хут ӗҫлеме пуҫлатӑп. Чӑнах та 20 ача лараҫҫӗ, сан ҫине пӑхаҫҫӗ. Ну, ман наставница питӗ лайӑх ҫумна юнашар класра ӗҫленӗ, ҫав шкулта ӗҫленӗ наставница пулса. Вӑл мана чӑнах та питӗ нумай вӗрентрӗ, кӑтартрӗ. Ҫавӑн пек, ҫавӑн пек, ҫавӑн пек тесе чӑнах та эп унран нумай вӗренсе юлтӑм. Пӗрремӗш класри 20 ача йышӗнче Чӑваш Енӗн пулас пуҫлӑхӗ Олег Николаев та пулнӑ. Вӑл литература вулавӗнче хастар пулнӑ. Кашни ача хӑй вуланӑ кӗнекене класс умӗнче тухса каласа кӑтартнӑ. Ку ӗҫе йӗркелеме пуҫламӑш класри Олега шанса панӑ. Олег Николаев вӑл та ыттисенчен уйрӑлса та тӑратчӗ. Математикӑсемпе задачӑсене питӗ вӑйлӑ шутлатчӗ. Унтанпа миҫе пӗрремӗш класс пулман-ши, миҫе ачана вӗрентмен-ши? Ҫур ӗмӗре яхӑн ӗҫлесе Лидия Васильевна тав ҫырӑвӗсемшӗн те, хисеплӗ ятшӑн та ҫунман. Маншӑн чи пӗлтерӗшли – хам вӗрентнӗ ачасем, вӗсен ҫитӗнӗвӗ, ӗҫӗ-хӗлӗ. Ку маншӑн чи пысӑк чыс, тет Лидия Васильевна. Учитель тата воспитатель кунӗсене профессипе техника вӗрентӗвӗн тытӑмӗ йӗркеленӗренпе 80 ҫул ҫитнине халалласа Чӑваш патшалӑх университечӗн культура ҫуртӗнче республика шайӗнчи уяв иртрӗ. Унтан манӑн ӗҫтеш Надежда Яковлева хыпарлать. Паян техникумсемпе колледжсенче заводсенчен кая мар стансем пулмалла теҫҫӗ Шупашкарти электромеханика колледжӗнче вӗренекенсем тата вӗсен вӗрентекенӗсем. Ҫавӑнтах компьютерпа ӗҫлекен техникӑпа тунӑ пайсене кӑтартаҫҫӗ. Вӗсем хӑйсен ӑсталӑхне WorldSkills ӑмӑртусенче пӗрмай тӗрӗслесе тӑнине ҫирӗплетеҫҫӗ. Вӑрнарти ял хуҫалӑх техникумне вара ытларах хӑйсен ӗҫне пуҫарас шутлӑ ҫамрӑксем килеҫҫӗ-мӗн. Юлашки ҫулсенче утарҫӑ пулас текенсем йышланнӑ. Канашри педагогика колледжӗнче вара иртнине асра тытмаллине манмаҫҫӗ. Шӑхранти вӗрентекен. Вӗрентекенсен семинарийӗнчен пуҫланнӑ колледжра акӑ Иван Яковлев парнеленӗ кӗнекесем чӑн-чӑн мул. Кун пек историллӗ литература кунта сахал мар. Чӑваш Енре професси тата техника вӗрентӗвӗ йӗркеленнӗренпе 80 ҫул ҫитнине халалланӑ пӗчӗк курав тытӑм ӗҫ-хӗлне пӗтӗмӗшле уҫӑмлатать. Техникумсемпе колледжсем иртнине асра тытса паянхи ҫӗнӗлӗхсене ӑша хываҫҫӗ. Колледж вӗрентекенӗсемпе мастерсемпе пӗрлех уява шкулти вӗрентекенсемпе ача садӗнче ӗҫлекенсем те пуҫтарӑнчӗҫ. Вӗсене учитель тата воспитатель кунӗсемпе саламларӗҫ. Паянхи учителӗн юратма пӗлмелле. Хӑйӗн ӗҫне, ачисене, ашшӗ-амӑшӗсене. Мӗншӗн тесен юратусӑр ним те тӑваймастӑн. Ҫак ӗҫе юратмастӑн пулсан, ман шутпа, шкултан тухса каймалла, улӑштармалла ӗҫе. Хальхи учитель вӑл ҫӗнӗлӗхпе пуян пулмалла. Мӗншӗн тесессӗн ачасем вӗсем питӗ хӑвӑрт малалла каяҫҫӗ. Пирӗн вӗсенчен юлма юрамасть. Шӑпах малалла ӑнтӑлакан вӗрентекенсене уявра тӗрлӗ патшалӑх наградисемпе чысларӗҫ. Вӗрентӳ министрӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫлакан Алла Салаева республикӑри ачасене ӑслӑ та пуян тавракурӑмлӑ ҫитӗнтерме пулӑшнӑшӑн тав турӗ. Ҫак ӗҫре уйрӑмах палӑрнӑ шкулсем вара Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн грантне тивӗҫрӗҫ. Шкул пурнӑҫӗпе ҫыхӑннӑ тепӗр ӗҫ-пуҫ пирки те каласа хӑварассӑм килет. Халӗ сӑмах ачасене тутлӑ апат ҫитересси пирки пулӗ. Техӗмлӗ ӗҫме-ҫиме вӑрттӑнлӑхӗсене 16 ҫулти Дарья Живалюкова аван пӗлет. Шупашкарти 64-мӗш шкулта ӑс пухакан пике ҫамрӑк ӑстасен WorldSkills тупӑшӑвӗнче мала тухнӑ. Виҫӗ кунта виҫӗ тӗрлӗ апат пӗҫерсе ылтӑн медаль ҫӗнсе илнӗ вӑл. Ҫамрӑк повар ҫӗнтерӳҫӗпе республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев тӗл пулчӗ. Вӗсем пӗрле пулӑ тата тӑпӑрчӑ хӑпартӑвӗ хатӗрлерӗҫ. Хатӗрленӗ апатӑн тутлӑ ҫеҫ мар, усӑллӑ та пулмалла. Турилкке ҫинче вара ӑна илемлетме пӗлмелле. Апат янтӑлама ӑста Дарья пушӑ вӑхӑт тупӑнсанах мӗн те пулин пӗҫерме, ҫӗннине шухӑшласа кӑларма юратать. Кулинари курсӗсене ҫӳренипе танах ку енӗпе ятарлӑ литература шӗкӗлчет. Ӑсталӑх класӗсене хутшӑннипе кӑна ҫырлахмасть, хӑй те вӗсене йӗркелеме пултарать. Олег Николаевпа пӗрле вӗсем пулӑпа пӗрле тӑпӑрчӑ хӑпартӑвӗ хатӗрлерӗҫ. Унта типӗтнӗ абрикос тата апельсин хуппине хушрӗҫ. Даша йӗркеленӗ ӑсталӑх лаҫҫинче республика Пуҫлӑхӗпе пӗрле шкул апатланӑвӗн тытӑмӗн ертӳҫисем те пулчӗҫ. Вӗсем пӗр шухӑшлӑ пулса тӑпӑрчӑ хӑпартӑвне шкул апатланӑвне кӗртме сӗнчӗҫ. Ку шухӑша Олег Николаев ырларӗ. Шупашкарти апатланупа коммерци техникумӗнче Вӗрентӳ наци проекчӗ пулӑшнипе «Билет в будущее» проект пурнӑҫланать. Унпа килӗшӳллӗн шкулсенче вӗренекенсем тӗрлӗ професси вӑрттӑнлӑхӗпе паллашаҫҫӗ. Ку пӳлӗмре, тӗслӗхрен, ал чӗрнисене тасатса сӑрлама вӗрентеҫҫӗ пулсан, юнашарах косметологсен пӳлӗмӗ. Кунта вара хӗрачасем ҫеҫ мар, каччӑсем те пур. Ытларах професси алла илсен паянхи саманара ӗҫсӗр тӑрса юлмӑпӑр теҫҫӗ ҫамрӑксем. Сӑмах май, Шупашкарти апатланупа коммерци техникумӗнчи кондитер ӗҫӗ компетенцин лапамӗ ҫӗршыври чи лайӑххи шутланать. Шӑпах кунта часах Раҫҫейри чи пултаруллӑ ҫамрӑк кондитерсем пуҫтарӑнӗҫ. 2021 ҫулта Китайра иртекен WorldSkills тӗнче чемпионатне хатӗрленме тытӑнӗҫ вӗсем. Тин кӑна алла диплом илнӗ ҫамрӑк специалиста ӗҫлеме хӑнӑхма пӗрре те ҫӑмӑл мар паллах. Яшсемпе хӗрсем йывӑрлӑхран хӑраса ӗҫе пӑрахни те тӗл пулкалать. Нумай ҫул ӗҫлекенсем вӗсене вӗрентсе пырсан самай ҫӑмӑлрах пулӗччӗ ҫамрӑксене. Ҫак тӗллевпе республикӑра ятарлӑ юхӑм та пуҫарнӑ. Ун пирки тӗплӗнрех Снежанна Тимофеева каласа кӑтартать. Халӑхра ҫапла каланине те илтме пулать. Ҫамрӑк специалистӑн ӗҫе вырнаҫсан колледжра, институтра мӗн вӗрентнине манса каймалла та профессие ҫӗнӗрен алла илмелле. Чӑнлӑхӗ пурах ҫак сӑмахсен. Кашни ӗҫ ушкӑнӗн, кашни пӗрлешӗвӗн хӑйӗн йӑли-йӗрки. Кирек мӗнле ӗҫӗн вӑрттӑнлӑхне пӗлсе ҫитме те вӑхӑт кирлӗ. Юнашар аслӑ юлташсем вӗрентсе пыракансем пулсан вара ҫамрӑксем хӑвӑртрах туптанӗччӗҫ. Ҫакна кура пӗрле ӗҫлекен вӗрентӳҫӗсене патшалӑх шайӗнче хавхалантарма шутланӑ. Ырӑ ӗҫе анлӑрах сарас тесе конкурс та йӗркеленӗ. Пӗрремӗш ӑмӑртура ҫӗнтернисене правительство шайӗнче чысларӗҫ. Унта тӗрлӗ тытӑмри ҫынсем пулчӗҫ. Учительсене вӗрентес тесе хамӑр хушӑра тӗрлӗрен мероприятисем ирттеретпӗр. Ҫавра сӗтелсем, тӗрлӗрен шкул пурнӑҫӗнче пулакан ситуацисене пӑхса тухатпӑр. Эсӗ мӗн тунӑ пулӑттӑн текен ыйтупа ыйтаҫҫӗ вӗсем. Ҫавӑн пек ҫамрӑк учительсем аталанса пыраҫҫӗ. Йӑнӑшсем тӑвасран хӑтарса хӑваратпӑр эпир вӗсене. Ашшӗ-амӑшӗсемпе ӗҫлеме хӑнӑхтаратпӑр. Пӗрремӗш конкурса республикӑри 34 организаци хутшӑннӑ. Вӗсенчен 10-шӗ малтисен ретне тухнӑ. Ӑмӑртура палӑрнисем тӗрлӗ енӗпе тӑрӑшаҫҫӗ пулин те пӗр-пӗрин ӗҫӗнче усӑллӑ япаласем нумай тупрӑмӑр теҫҫӗ. Ҫӗнтерӳҫӗ ята Шупашкарти халӑха пур енлӗн социаллӑ пулӑшу паракан центр тивӗҫрӗ. Эпир 2017 ҫултанпах слетсемпе наставниксемпе туса ирттеретпӗр. Наставниксем хушшинче пирӗн питӗ опытлӑ ҫынсем пур. Ҫамрӑк специалистсем ӗҫе килсессӗн вӗсене малтанах ӗҫлеме питӗ йывӑр вӗт-ха. Теорине пӗлеҫҫӗ, анчах ӗҫне пӗлсех каяймаҫҫӗ вӗсем. Ҫавӑнпа та кунта наставниксем ӗнтӗ пӗтӗм ӗҫ ҫинчен каласа параҫҫӗ, кӑтартаҫҫӗ, мӗнле хӑйсене тытмалли ҫинчен каласа параҫҫӗ. А эпир вара яланах пӑхатпӑр. Пирӗн ӗҫ вӑл социальный работниксен эп ҫӑмӑл ӗҫ тесе каламастӑп. Вӗсем мӗншӗн тесен хӑйсем витӗр пӗрремӗшсем хӑйсем витӗр пӗтӗм йывӑрлӑхсене, ватӑ ҫынсен йывӑрлӑхӗсене, пӗчченлӗхӗсене ирттерсе яраҫҫӗ. Ҫавӑнпа та кунта питӗ кӑмӑллӑ ҫынсем пулмалла. Олег Николаев пӗрремӗш конкурса шел пулин те бюджет тытӑмӗнче ӗҫлекенсем кӑна хутшӑннине палӑртрӗ. Малашне промышленноҫпа экономикӑн ытти сферинче тӑрӑшакансем те хастар пуласса шаннине каларӗ. Мӗншӗн тесен ӗҫе алла илме пулӑшакан вӗрентӳҫӗсен юхӑмӗ ҫӗнӗ саманана тивӗҫлӗ кадрсем хатӗрлеме те пулӑшать. Эрне кӑларӑм валли Снежана Тимофеева, Никита Углев. Хамӑр кӑларӑмсенче эпир республика тулашӗнче пурӑнакан йӑхташсем ҫинчен час-час каласа кӑтартма тӑрӑшатпӑр. Ку хутӗнче вара эпир сирӗнпе пӗрле Кӗтӗрне хулине Екатеринбурга кайса килес кӑмӑлӑм пур. Унта нумай пулмасть Эткер форум иртрӗ. Интерактивлӑ форума Чӑваш автономи облаҫӗ 100 ҫул тултарнине халалланӑ. Свердловскри чӑвашсен культура центрӗ йӗркеленӗ уява 5 патшалӑхпа ҫӗршывӑн 11 регионӗнче пурӑнакан 2000 ытла ҫын хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Ӑна ирттерме тӗрлӗ ҫӗрти чӑвашсен ентешлӗхӗсемпе культура учрежденийӗсем кӑна мар, Чӑваш Ен ертӳҫи Олег Николаев та пулӑшнӑ. Ентешсемпе йӑхташсем халӑхсен культурипе ҫыхӑннӑ тӗрлӗ курава, ӑсталӑх класне хутшӑннӑ. Чӑваш наци конгресӗн хастарӗсем те Зинаида Вороновӑпа Раиса Васильева ӑстасем хӑйсен ал ӗҫӗсемпе паллаштарнӑ, ӑсталӑх урокӗ ирттернӗ. Виҫӗ площадка пӗр вӑхӑтра ӗҫлерӗ. Туризм енӗпе, туризм паянхи вӑхӑтра цифрлӑ технологи экономикӑна усӑ курса туризма мӗнле аталантарасси пирки сӳтсе яврӗҫ. Ҫав вӑхӑтрах тепӗр пысӑк форум вӑл мӗнле класс параллельно пӗрмай иртрӗ. Раҫҫейри ремесленниксен гильдийӗ. Ҫивӗч ыйтусене сӳтсе явма, килӗшӳсем ҫирӗплетме хастарсем ҫавра сӗтелсене хутшӑннӑ. Шел пулин те, халӑхсен шучӗ чакса пырать, чӑвашӑн та ҫав шутра чакать ӗнтӗ. Но уҫҫӑнах каламалла, ҫапах та регионсенче ҫырав кӑтартрӗ, 30% чакнӑ. Ҫавӑнпа вӗсен чунӗсем ку енпе ыратаҫ. Паллах, вӗсене вӑл хӑйне евӗрлӗ импульс пачӗ. Тата пурте чӑвашпа кӑсӑкланаҫҫӗ, мӗншӗн тесен пирӗн политика тытӑмӗнче халь улшӑнусем пулса иртрӗҫ. Эткер форум наци организацийӗсем хушшинчи пултарулӑх ҫыхӑнӑвӗсене анлӑлатас, ҫавӑн пекех еткерлӗхе, халӑхсен йӑла-йӗркисене упраса хӑварас енӗпе ҫыхӑннӑ ыйтусене татса пама пулӑшать. Ҫав шутра туризма аталантарма та, экономика хутшӑнӑвӗсене ҫирӗплетме те. Эрне кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Игорь Зверев. Истори чӑнлӑхне упрас тӗллевпе тата Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтернӗренпе 75 ҫул ҫитнине халалласа кӑҫал Раҫҫейре Астӑвӑмпа мухтав ҫулталӑкӗ иртет. Ҫавна шута хурса Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей парти те тӗрлӗ конкурс йӗркеленӗ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине халалланӑ чи лайӑх шкул музейӗ конкурса пурӗ ҫӗршыври 77 регионтан 3000 заявка тӑратнӑ. Тӳресем 96 ҫӗнтерӳҫӗпе 52 лауреата палӑртнӑ. Вӗсен йышӗнче Чӑваш Енри икӗ музей те пур. Вӗсем Ҫӗнӗ Шупашкарти 18-мӗш лицейри тата Вӑрмар районӗнчи Чупайри пӗтӗмӗшле пӗлӳ паракан вӑтам шкулти музейсем. Раҫҫей паттӑрӗсене халалланӑ ӗҫсен ҫӗнтерӳҫӗсене те паянхи чыславра саламларӗҫ. Ҫавӑн пекех Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей пуҫарӑвӗпе кӑҫалхи нарӑс уйӑхӗнчен пуҫласа ҫурла уйӑхӗн ҫурриччен «Манӑн ял» фотоконкурс иртнӗ. Унта Чӑваш Енрен 200-е яхӑн ҫын хутшӑннӑ. Ҫӗнтерӳҫӗсене «Ял ҫемйин сӑнарӗ», «Манӑн юратнӑ ял» тата «Хресчен ӗҫӗ» номинацисенче палӑртрӗҫ. Ҫӗр ҫыннин тӑрӑшулӑхӗ яланах пархатарлӑ. Ятлӑ-сумлӑ ӗҫченсене вара хӑйсем хыҫҫӑн та халӑх чылайччен чыслать. Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх тава тивӗҫлӗ ӗҫченне Виталий Платонова ял-йышӗ паян та ырӑпа асӑнса пурӑнать. Вӑл ҫуралса ӳснӗ, ӗмӗрне ӗҫлесе ирттернӗ Красноармейски районӗнчи Кӳлхӗрри Карай ялӗнче манӑн ӗҫтеш Роза Деменцова пулса килчӗ. Хаклӑ ҫынна чысласа унӑн ҫутӑ сӑнарне, ӗҫӗсене халӑхра упрас тӗллевпе асӑну хӑми уҫма шутланӑ. Виталий Платоновӑн йӑмӑкӗн Мария Николаевнан пуҫарӑвне тӑванӗсемпе ял ҫыннисем хапӑлласах йышӑннӑ. Палӑртнӑ кун Кӳлхӗрри ялне Виталий Николаевич пурӑннӑ ҫурт умне халӑх йышлӑ пуҫтарӑнчӗ. Тӳре-шара та, пӗрле ӗҫленӗ юлташӗсем те, тӑванӗсем те. Виталий Николаевич Платонов Карай ял тӑрӑхӗшӗн, Кӳлхӗрри ялӗшӗн тата Красноармейски районӗшӗн нумай тӑрӑшнӑ, нумай вӑй хунӑ. Шел пулин те пирӗнтен вӑхӑтсӑр уйрӑлса карӗ. Ҫавӑнпа та тӑванӗсем тӑрӑшнипе ял халӑх сума сунипе эпир унӑн ячӗпе хисеп хӑми уҫас терӗмӗр. Вӗрентӳ ӗҫӗн ветеранӗ, чылай ҫул Карайри вӑтам шкула ертсе пынӑ Римма Малинина хисеплӗ ентешӗн пурнӑҫӗпе ӗҫне-хӗлне тӗпӗ-йӗрӗпе пӗлет. Ял хуҫалӑх тытӑмӗн ҫамрӑк специалисчӗ тӑван яла таврӑнасси никама та иккӗлентермен. Ҫак пултаруллӑ та ӗҫчен ҫамрӑка Россия колхоз правлени членӗсем асӑрхаҫҫӗ. Ӑна хуҫалӑхӑн тилхепине шанса параҫҫӗ. Ҫак тилхепене вӑл питӗ ӑнӑҫлӑ, ҫирӗп тытса пырса 19 ҫул хушши ӗҫлет. Эпир Виталий Николаевич ертсе пынипех ӗнтӗ ҫак 5 карай, чӑн малтан карайне газ пӑрӑхӗсем хума пултартӑмӑр. Виталий Платонов хуҫалӑх аталанӑвӗпе танах ял ҫыннисен ырлӑхӗшӗн нумай ӗҫ тунӑ. Асфальт сарнӑ ҫулсем, тавралӑха хӑтлӑх кӗртесси пурне те ӗлкӗрнӗ ларма-тӑма пӗлмен пуҫлӑх. Пур ҫӗрте те вӑл чуна парса, чунран тивӗҫлӗ ӗҫлесе пынӑ. Ҫавӑнпа та кунта питӗ, конечно, пирӗнтен хӑвӑрт уйрӑлса карӗ, вӑхӑтсӑр уйрӑлса карӗ. Ҫавӑнпа та хӑй питӗ пысӑк ӗмӗтпе пурӑнатчӗ, нумай ӗҫ тума тата пултаратчӗ. Ну, шел пулин те, ҫапла пулса тухрӗ. Ҫавӑнпа та эпир ӑна нихҫан та манмӑпӑр. 40 ҫул ытла ял хуҫалӑхӗнче вӑй хунӑ Виталий Платонов ҫӗнӗ саманара алӑ усман. Юлашки ҫулсенче вӑл хресчен-фермер хуҫалӑхне ертсе пынӑ. Ялти ҫамрӑксене спортпа туслӑ пулма вӗрентнӗ. Карайри вӑтам шкулпа тачӑ ҫыхӑну тытнӑ, унта ирӗклӗ майпа кӗрешекенсен секцине йӗркелесе янӑ. Унӑн тата тепӗр ырӑ тӗслӗхне те халӑх асра тытать. Виталий Николаевич мӑшӑрӗпе тӑванӗсен тӑлӑха юлнӑ ачисене усрава илсе аслӑ ҫул ҫине кӑларнӑ. Ашшӗне халалланӑ асӑну хӑмине шӑпах вӗсем уҫрӗҫ. Эрне кӑларӑм валли Роза Деменцова, Сергей Рябчиков. Шупашкар тата Чӑваш Ен митрополине вуншар ҫул ертсе пынӑ Варнавӑна халалласа курав уҫма палӑртнӑ. Ун ҫинчен республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Улатӑр тата Пӑрачкав епископӗпе Феодорпа тӗл пулнӑ май пӗлтерчӗ. Улатӑр тата Пӑрачкав епископӗ республика ертӳҫине Варнава митрополитӑн пурнӑҫне, ӗҫне-хӗлнех сӑнлакан ӳкерчӗксемпе паллаштарчӗ. Пулас куравра ытларах Владимир Косачевпа Александр Швец фотоӑстасен ӗҫӗсем пулӗҫ. Вӗсем чылай вӑхӑт Чӑваш Енри чиркӳсен кулленхи пурнӑҫне сӑнласа пынӑ. Ку проект ҫынсене ырра ӗненме, кӑмӑл-сипет тӗлӗшӗнчен ҫирӗпленме пулӑшасса шанаҫҫӗ ӑна йӗркелекенсем. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев вӗсен шухӑшне ырларӗ. Владивостокран пуҫласа Калининград таранах, вӑл шутра паллах Чӑваш Енре те, Пӗтӗм Раҫҫейри урамри кино уявӗ кӑҫалхипе ҫиччӗмӗш хут иртет. Пирӗн республикӑра ӑна Чӑвашкино патшалӑх киностудийӗпе электронлӑ документаци архивӗ йӗркелет. Ытти ҫулсенче урамри кино уявӗ ҫуллахи вӑхӑтра тата, паллах, уҫӑ сывлӑшра иртнӗ пулсан, кӑҫал кӑшӑллӑ вирус алхаснине шута илсе ӑна кӗркуннене куҫарнӑ. Ҫанталӑк сивӗтсе пынӑ май кино экранӗсене те урамра ҫакман. Куракансене Чӑваш кино патшалӑх киностудийӗ хӑй патне йыхравланӑ. Фестиваль йӗркипе килӗшӳллӗн Раҫҫейри ҫамрӑк режиссерсен кӗске метражлӑ лентисене кӗртнӗ программӑна. Ҫапла тӗп хулара пурӑнакансемпе Шупашкар хӑнисем тӳлевсӗрех 10 картина курма пултарчӗҫ. Вӗсем интереслӗ хальхи талантлӑ режиссерсем, унта студентсем ытларах ӳкереҫҫӗ, ҫамрӑксем, кӗске метражлӑ фильмсем. Вӗсем тӗрлӗ енпе ҫыхӑннӑ, тӗрлӗ жанрпа. Урамри кинофестиваль ҫӗнтерӳҫисене куракансем хӑйсем палӑртӗҫ. Сасӑлавра мала тухакана 1 миллион та 500 пин тенкӗ парса хавхалантарӗҫ. Кинона ҫӳрӗр те, наци телекуравӗ пирки те манса ан кайӑр. Тепре тӗл пуличчен сывпуллашатпӑр, чипер юлӑр.